Сәлем, менің атым Шырайық Балан. Менің қызметім монтер. Мен күн сайын тұрғындарға интернет қосып, байланыспен қамтамасыз етемін. Бүгін мен 5 мекенжайға баруым керек. Мен күнделікті жұмыс барысында халықпен тығыз қарым-қатынаста боламын. Мен үшін ең алдымен абоненттердің қауіпсіздігі маңызды. Және әрине, өзімде денсаулығым басты назарда. Сондықтан мен екпе алуға міндеттімін. Мен екпе алдым. Ал сен ше?